بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات طلاب الصف الثالث الثانوي، إن شاء الله النهاردة هنبدأ يونت 7 وهنتناول الكي ووردز، الكلمات اللي عندنا في اليونت أو الكلمات الامبورتنت الهامة، وهنتناول سؤال اللي هو التشويس اللي على الفوكاب. طبعا عنوان اليونت عندنا آرثر سي كلارك 2001 يعني 2001 سبيس اوديسي يعني الملحمة للفضاء. لو جينا نبص عندنا على الكي ووردز، الكلمات اللي في اليونت، I want all of you، عايزكم كلكم نقرأ الكلمات ونحفظها spelling عشان نعرف نستخدمها. repeat after me. artificial اللي هو علم الذكاء الاصطناعي. intelligence يعني ذكاء. artificial intelligence يعني علم الذكاء الاصطناعي. artificial يعني اصطناعي أو غير طبيعي. نصر. archaeology اللي هو يبقى archaeologist اللي هو عالم آثار. archaeology اللي هو علم الآثار. be about to على وشك أو يوشك أن. be about to يعني verb to be. am is are was were. about to على وشك. chemical اللي هو مادة كيميائية أو كيميائي. chemist اللي هو صيدلاني أو كيميائي. chemist اللي هي صيدلية وبتساوي كلمة pharmacy يعني صيدلية. pharmacy BHARCY طبعا pharmacy اللي هي صيدلية. chemistry الكيمياء. chemistry اللي هي مادة الكيمياء. consult يعني يستشير أو يشار أو يستفتي. consultant اللي هو البيرسون الشخص اللي هو المستشار أو استشاري. controls يعني مفاتيح تحكم. direct يعني يوجه أو يرشد. جاء من كلمة director يعني مخرج. مخرج. electrician اللي هو كهربائي. اللي هو كهربائي. electricity يعني الكهرباء. emergency طوارئ. exit مخرج، يبقى emergency exit يعني مخرج للطوارئ. emergency حالة طوارئ. found يعني يؤسس. foundation يعني مؤسسة أو أساس أو تأسيس. foundation. horrified يعني مرعوب أو فزع. horrify يعني يرعب أو يصدم. interrupt يعني يقاطع، جاي منها interruption مقاطعة، يبقى interrupt يقاطع، interruption مقاطعة. physicist يعني فيزيائي، جاي من كلمة physics اللي هي physical يعني متعلق بال أو again physicist يعني فيزيائي. physics اللي هو الفيزياء. اللي هو الفيزياء. political يعني متعلق بالسياسة. متعلق بالسياسة. متعلق بالسياسة. politician اللي هو شخص سياسي. politics علم السياسة. pressure اللي هو الضغط. pressurized يعني مضغوط. radar اللي هو الرادار. radar. remote control يعني جهاز التحكم عن بعد. remote control. technical يعني فني أو تقني. technician يعني فني تصليح أو صيانة، يبقى technical اللي هو تقني. technician
technician اللي هو فني تصليح أو صيانة. threaten اللي هو يهدد أو ينزل. threat اللي هو تهديد. threaten مهدد أو تحت التهديد. threatening يعني مهدد أو مخيف. zero gravity يعني انعدام الجاذبية. طبعا breathe يتنفس. breath اللي هو التنفس. cause يسبب. contact يتصل. dentist طبيب أسنان. developing دولة نامية. developing countries. downside يعني سلبية أو عيب. editor اللي هو محرر في جريدة اسمه editor. اوديسا طبعا دي ملحمة. librarian اللي هو أمين مكتبة. اوديسي اللي هي ملحمة يونانية. optician أخصائي نظارات. planet كوكب. position موقع. practical يعني عملي. promote يعني يروج أو يزيد أو يترقى. replace يستبدل. satellite يعني قمر صناعي. ندخل على الوردز الكلمات اللي عندنا في الليسون. Number 1 his loud voice sound. Number 1 his loud voice sounded space. threatening. طبعا threatening طبعا letter دي threatening يعني صوته، فطبعا هنا بعمل adjective أو بسط الصوت. threatening letter D. Number 2 I could feel a space in his voice. I could feel a threat اللي هي التهديد، يبقى هتبقى عندنا هنا letter A. I could feel a threat in his voice. letter A. Number 3 he intended to space me with his loud voice. He intended to threaten اللي هي letter B كفيرب threaten يعني يهدد. I am not the person that is space with loud voice. I am not the person that is threatened يعني بتهدد، اللي هو طبعا وصف للبيرسون. threatened adjective اللي هو ed، بعكس طبعا number 1 بوصف او بعمل adjective للساوند الصوت، فطبعا قلنا ing. he works as a space. he works with the electrical equipment. طبعا he works as an electrician اللي هي letter B. letter A electrician عندنا letter A. he works as an electrician يعني عامل كهرباء. he works with space. he repairs wires. طبعا wires اللي هي الأسلاك، بيصلح الأسلاك. طبعا he works with electricity اللي هي letter B يعني بيتعامل أو بيعمل مع الكهرباء، أو في مجال electricity اللي هي مجال الكهرباء letter B. غادة works in a space near home. طبعا works in a chemist اللي هي letter B يعني بتعمل في صيدلية. طبعا احنا عرفنا المينينج differences between them يبقى letter B. غادة works as غادة بتعمل ك طبعا as بيجي وراها وظيفة a chemist letter A. Be careful while dealing with space because they may be dangerous. طبعا chemicals اللي هي المواد الكيميائية يبقى تبقى عندنا letter C. يبقى be careful يعني احترس while dealing وانت بتتعامل مع الكيميكالز اللي هي المواد الكيميائية letter C.
Mr. Akram is a great. طبعا هنا great letter foundation physics physicist. طبعا physicist اللي هي letter D. طبعا هنا فيزيائي. Mr. Akram teaches physics اللي هي letter C. مادة الفيزياء بيدرس يبقى physics. It's a crime to space people. طبعا it's a crime جريمة ان انت crime يعني جريمة to horrify ان انت تلعب البيبل. horrify letter C. verb letter C. It's a crime to make people horrified. جريمة ان انت تخلي الناس horrified مرعوبين يبقى letter D. You need space help to fix the problem with the bomb. You need طبعا هنا space help to fix. طبعا البيرسون اللي هو مين؟ technician اللي letter B. You need a technician ولا technical متخصص ولا فني to fix the problem with the bomb. طبعا هنا you need technical help. technical help to fix. طبعا هنا technical help يعني مساعدة فنية اللي هي letter A. يبقى عندنا number 14 you need technical help يعني مساعدة فنية أو تقنية letter A. You need help from a technician. technician يعني فني. انت محتاج من الفني to fix the problem يبقى letter B. يبقى you need help from a technician to help the problem. طبعا ده اللي هو البيرسون. The space inside the gas tube is very high. ده طبعا the pressure اللي هو الضغط letter A. The gas inside the tube is pressurized, threatened, horrified. طبعا the gas inside the tube is pressurized يعني مضغوط letter B. The gas inside the tube is pressurized letter B. I studied space science at university. I studied space طبعا هنا political science اللي هو علم السياسة political science letter C. I studied politics at university. طبعا هنا أنا بدرس السياسة يبقى ليها politics letter B. You need to space some expertise before you decide. You need to space طبعا هنا هتبقى عندنا letter A. You need to consult يعني تستشير. You need to consult. يبقى عندنا letter A. consult يعني بيستشير كverb. This charitable space support poor families. طبعا this charitable foundation يعني مؤسسة letter C. This charitable foundation هي letter C. Speed on highways is monitored by طبعا speed اللي هي السرعة on highways في الأماكن المرتفعة is monitored يعني تراقب by radar اللي هو الرادار letter A. يبقى by radar اللي هو letter A. When I heard the ambulance siren اللي هي السرينة I knew there was a طبعا
لما سمعت السرينة there was an emergency يعني في طوارئ. letter D. Space makes things weightless so they float and never fall down. طبعا حاجات بتخلي حاجات منعدمة الوزن وطبعا بتسقط اللي هي zero gravity. letter B. My plane is space take off. My plane طبعا الطائرة بتاعتي is about to take off يعني على وشك ان هي تقلع. letter B. يبقى letter C is about to take off يعني على وشك ان هي تقلع. letter C. A strict space طبعا strict يعني صارم او حازم controls everyone on the filming location بيسيطر او بيتحكم على كل شخص في كل شخص موجود في موقع التصوير. طبعا هو مين؟ الدايركتور اللي هو المخرج. letter A. director. letter A. The pilot has a real problem. Some of the space don't work. some of طبعا pilot اللي هو الطيار. عندنا some of controls اللي هي الحاجات اللي بيتحكم فيها don't work. يبقى هنا عندنا controls. letter B. some of the controls اللي هي الأشياء اللي يتحكم أو يتم التحكم بها. The tree in my balcony is space. It's made of plastic. طبعا مصنوعة من البلاستيك. يبقى ايه؟ طبعا not natural يبقى تبقى artificial يعني صناعية. يبقى كلمة artificial يعني صناعي. Traffic is a space problem in most large cities. طبعا الترافيك ده a serious problem يعني مشكلة خطيرة. letter C. Space television has made it possible to watch channels from different countries. طبعا بالنسبة للتلفزيون اللي هو التلفزيون عندنا فطبعا اللي هو مين اللي ساعد في البث التلفزيوني؟ طبعا اللي هو الأقمار الصناعية اللي هي كلمة ايه؟ satellite. letter B. companies spend a lot of money on space their products. عشان تعمل ايه في البرودكتس؟ طبعا promoting يعني بتحسن جودتها. letter D. promoting تحسين جودة او ممكن promote برضو معناه يترقى للبيرسون. try to guess a space solution to the problem. the current solution are impossible to carry. طبعا هنا try to suggest a practical يعني عملي أو حل عملي أو حل جذري. يبقى عندنا practical solution. practical solution يعني حل إيه؟ حل عملي. number 34. This film was spaced by يوسف شاهين. طبعا this film was directed يعني مين؟ يعني اللي أخرجه يوسف شاهين. letter B. His successful decisions are often based on space evidence. طبعا الsuccession أو successful يعني القرارات الناجحة بتعتمد على scientific evidence يعني التنبؤ العلمي أو الدليل العلمي. يبقى evidence اللي هو الدليل العلمي. The earth is the space on which we live. طبعا the earth is the planet يعني الكوكب planet we live on it. طبعا letter B. She was spaced into marrying a man about the age of her father. She was طبعا هنا يعني اضطرت أو انضغطت للزواج at about the age of her father. طبعا pressurized اللي هي letter C. pressurized letter C. She was pressurized يعني انضغط عليها ان هي تتجوز at the age a man about the age of her father يعني تتجوز رجل في عمر والدها.
Space countries must improve their education systems. طبعا بيحسنوا جودة التعليم عندهم. طبعا هتبقى developing اللي هي الدول النامية، لكن ال developed countries دول متقدمة، فنقول developing countries. The computer stopped because the power supply. طبعا ال power supply بتاع الكمبيوتر هيبقى ايه؟ failed. letter D failed يعني يرسب أو يفشل. هنا بنقول اللي هو فشل، لكن fail الأولى معناها يشعر. في felt filled يمتلئ يملأ. fall fill يعني يقع. fall fill الماضي منها fill. physics is the science that deals with the. طبعا الفيزيكس ده العلم اللي بيتعلق ب. طبعا هنا letter A structure of objects. structures يعني تركيب المواد. يبقى عندنا physics is the science that deals with the structure يعني اللي هو تركيب of objects. Science space is the stories about events in the future which are affected by imaginary developments in science. طبعا هنا science fiction اللي هو الخيال العلمي. letter B يبقى science fiction خيال علمي. On the top of very high mountain people find it difficult. طبعا في قمة الجبل أو في أعلى الجبل people find it difficult to breathe because. يبقى عندنا letter on the top of very high mountain people find it difficult to breathe. طبعا يتنفس. letter C. طبعا في قمة الجبل الناس بيجدوا صعوبة في breathing اللي هو التنفس. when my mobile failed لما الموبايل بتاعي فشل أو باظ I lost space with our representative in the conference. طبعا هنا when my mobile عندنا letter A I lost contact يعني فقدت التواصل. lost contact letter A. لكن connect التانية طبعا يربط جهاز بجهاز. connect the internet to the Wi-Fi. in winter nights temperatures sometimes space to 0 or less. طبعا في فصل اللي هو الوينتر اللي هو الشتاء عندنا اللي هي التمبريتشر الحرارة sometimes يعني بتقل أو بتنزل لدرجة 0 أو أقل كمان. طبعا falls يعني بتسقط أو تنزل. falls to. His parents were based on knowing his exam results. They hadn't expected such low marks. طبعا الوالدين جرى لهم ايه؟ طبعا her parents أو his parents were shocked. letter D. The machine worked well after we have spaced the fuel pump. The machine worked well after we. طبعا هنا letter A replace يعني استبدلنا. letter A. يبقى the machine worked well after we have replaced لما عملنا عملية استبدال للفيول pump اللي هي مضخة الوقود. In case of fire please be quiet and get out through the emergency. طبعا هنا emergency exit اللي هو المخرج. letter C. In case of space you can use the left exit. طبعا in case of emergency. letter B. One of my qualities is that I can work under. طبعا من الميزات أو الصفات اللي أنا بتمتع بيها I can work under pressure. pressure يعني ممكن أعمل تحت الضغط. The boss اللي هو مدير العمل is based to dismiss يعني يستبعد أو ينفي him if he continued to turn up late for work. لو استمر في إنه يجي العمل متأخر. طبعا the boss threatened to. threatened يعني بيهدد. letter C.
طبعا الأولى risked يعني بيخاطر، endangered يعرض للخطر، الأخيرة promised يعني يوعد، فطبعا هنا بيهدده. I spend most of my working day space with customer inquiry. I spend most of my working day handling ولا deadline ولا dealing ولا taking care ولا tackling. طبعا هنا I spend most of my working day dealing with customer. dealing with يعني بيتعامل مع. letter B. My father always said that we should never space on one while one is talking. طبعا المفروض والدي دايما بينصحنا او بيقول لنا ان مفيش حد يتكلم او يقاطع شخص وهو بيتكلم. يبقى عندنا لتر مين؟ لتر دي. ومن هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. أتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مننساش كلنا نعمل سبسكرايب لو ما كناش اشتركنا في الفيديو، وعندنا لايك للفيديو عشان يوصل لكل زمايلنا. والسلام عليكم ورحمة الله.